Сейирлик, джуртубузну эллери бла шахарларында кёб тюрлю къарачай тукъумланы келечилери джашайдыла. Къарачайны хар бир тукъуму да эртдеден келеди. Хар тукъум да миллетибизни ичинде кесине энчи орун алыб, тыйыншлы урунуб джашайды. Бизни тукъумланы кеслерини энчи тарихлери барды. Джанибеклери да аланы бириди. Биринчи тийрелери Къарачайны эртдеги эллерини бири Учкуланда болгъанды. Ол заманда тукъумла тийре-тийре, бир-бирлери бла шохлукъда татлы джашагъандыла. Джанибеклери да кеслери тийрелеринде, Къарачайны джюреги Учкуланда, хар тукъум бла да келишиб, уруна билгенлерин да кёргюзюб, джашау этгендиле. Тукъумну тарихи уа байды, аны эртдеден келгенин белгили этген затла кёбдюле. Джанибеклери бек узакъдан, теренден келелле. Трамхандан башланады бизни тарихибиз. 15, 14-чю ёмюрде болгъанды ол. 13-чю, 14-чю ёмюрню джартысындан, примерно, экинчи джартысындан башланыб, 1420, 30 джыллагъа дери джашагъан, 100 лет джашагъан адам болгъанды. Ол заманладан бери келебиз. Бизни бюгюн кюнде къарнашларыбыз, къарнашлыкъ тутуб тургъанларыбыз Семенлери, Къоркъмазлары, юч тукъум. Бизни башха тукъумлада да барла къарнашла, но бизни тукъумдагъыла, бизни къарнашланы ДНК-лары да бир болуб, ол да бир джанындан шагъатлыкъ этеди бизни къарнашла болгъаныбыз. Къарт аталарыны къаласына андан юй тюб къалгъанды. Аны туудукъларыны келечилери Семенлери, Джанибеклери, Къоркъмазлары, тарихлерине сансыз къарамагъан адамлары къонакъгъа баргъандыла. Ол къала тюб бюгюнлюкде Малкъардады. Ол зат кертиси бла да бу юч тукъум къарнашлыкъ джюрютгенлерин, тарихлери бай болгъанын шагъатлыкъды. Атабыз айтыб тура эди да, Семен, Къоркъмаз, Джанибек деб тукъумну хаман неме этиб тура эди да, аны бла бу тукъумну тарихин терен билирге излеб, муну къайдан чыкъгъаныбызны, къайдан келгенибизни излей-излей келдик да, Малкъаргъа бардыкъ. Малкъарда Трамлары деб бизни анда да бир къауум адамларыбыз барла, бизни къауумдан. Ала бла да тюбешиб, анда Трамханны къаласын излеб, Трамханны къаласына бардыкъ. Бюгюнлюкде аны тюбюнде хуналары къалыб тургъан болмаса, башха джугъу да джокъ. Хуна ташлары 14-чю векден бери ма бюгюн да турад. Аны картлары да бар, сураты да бар. Ала бла барыб, анда тёгерек айланыб, барысын билиб келдик. Биз барыбыз да Трамны туудукълары мында Джанибек, Семен, Къоркъмаз, анда да Трамлары, биз барыбыз да бир юзюкбюз. Бюгюнлюкде биз аны бир-бирибизни тутуб, бир-бирибизни джокълаб джашаргъа излейбиз. Мени атам алай айта эди: Семен, Къоркъмаз, Джанибек, была юч родной къарнашдыла. Алагъа не къыз берге, не къыз алыргъа болмайды аладан. Алагъа къыз берген бла къыз алгъанны башхалыгъы джокъду Джанибекни кесинден алгъандан деб. Биз къан къарнашлабыз, бюгюн-бюгече да аны кесибиз да билиб, бизден, ызыбыздан ёсюб келген джаш тёлюге да аны билдирирге излеб, аны амалтын ма бу джумушланы этиб джюрюйбюз. Мындан ары да Аллаху Тагъала ёсюб келген джаш тёлюге алай буюрсун. Ол биз билиб, биз бары алагъа юретгенни ала да унутмайын, тутуб джашай барыргъа. Джанибеклери кеслери айтханнга кёре, бюгюнлюкде Трамны атын айтдыргъан къанын джюрютген юч тукъум барды: Семен, Джанибек эмда Къоркъмаз. Бизни къарт атабыз Трамхандан саналыб башлайбыз. Кёб сабийи болмай туруб, биринчи Семен туугъан. Сора къарачайча сен, менди. Аны орусча в къошула, ол къошула бузулгъандан тюз произношение сен, мен, Семен. Экинчи Къоркъмаз туугъан. Сора атасы биринчи Семен туугъанында сен, мен болдукъ деген. Андан Къоркъмаз туугъанында къоркъмазча болдум деген. Ючюнчю гитче джашы Джанибек болгъанда, энди джаным бек болду деген. Ол юч тукъум бурундан бери бир-бирине къыз бермей, къыз алмайла. Бюгюн да, Аллах айтса, кёб къартларыбыз аны тутадыла. Джанибеклери тогъуз атауулдан къуралгъандыла. Барысы да бир тийре болуб, 1943-чю джылгъа дери джашагъандыла. Гамулары, Кесмезлери, Борбайлары, Доммайлары, Нартюхлары, Шайлылары, Къалтурлары, Шорпалары, Къысхалары. Бюгюнлюкде республикада, аны тышында да кёп джерде атларын махтау бла айтдырып джашайдыла Джанибеклери тукъум. Тукъумгъа тамадалыкъ этген Юсуф 10 джылгъа джууукъну Джёгетей районда милицияны тамадасы болуп тургъанды. Кёп онглу къуллукълада ишлеп келген джаш бюгюнлюкде тукъумну тарихи, джашау джолу бла байламлы кёп джумуш этеди. Джанибекни ичинде кёп илмуларыбыз да бардыла. Врачла болуп ишлеп тургъанла да бардыла. Устазларыбыз да кёпдюле. Джетген джерлеринде ажымсыз ишлерин битдирип, тындырып, махтау бла джашап келип тургъанларыбыз кёпдюле. Внутренний органлада, прокуратурадала кёпдюле. Не тюрлюню айтсам да, тюз ишледе ишлегенле да бардыла. Ну, къайда болсала да, Джанибекге аман айтылмазча этигиз деп, бир-бирибизге алай айтып джашайбыз. Миллетибизни атын айтдыргъан, сыйгъа, махтаугъа тыйыншлы адамлары бу тукъумну кёпдюле. Джанибеклени Юнусну джашы Сосланбекни атын билмеген, аны асыулу адам болгъанын эшитмеген Уллу Къарачай ёзенде къой эсенг, бютеу Къарачайда да болмаз эди. Россия Федерацияны махтаулу устазы бютеу джашауун ёсюп келген тёлюге билим бериуге атагъанды ол. Эсли, билимли адам болгъаны себепли, ол бек эртдеден бери халкъыбызны музей къурауу бла кюрешгенди, анга материал да джыйгъанды. Кеси директор болуп ишлеген Учкулан школну къатында ачханды музейни да. Аны ол талпымакълыгъын кёрюп, Сосланбек бла шохлукъ джюрютген Владимир Кайышев Учкуланны Байчоралары тийресинде шохлукъну къаласын ишлеп бергенди. Сосланбек дуниядан кетгенликге, аны аты, иши да ёлюмсюздю. Бюгюн Джанибеклери тукъумну джыйылыуу ол джерде болгъанына да уллу магъанасы барды. Джанибеклени ичинде кёпдюле иги адамла да, онглу адамла да. Ну ма бу Сосланбек Юнусович, Сосланбек, Юнусну джашы Сосланбек да бир тюрлю бир огъурлу, хурметли, ну, былай кесича бир деменгили адам эди. Кюнде, кечеде да къууаннганлай турама, ма бу адам эсиме тюшсе, кёп затда андан юреннген затыбыз бла барабыз. Ол айтхан затла бла барабыз, кёп затда эсибизде тургъанлай турады. Сосланбекни эгечи да Сосланбекча тукъумларыны белгили, билимли адамларыны бириди. Айшат кесини джашауун устазлыкъ иш бла байламлы этгенди. Джылы 93-ге келсе да, алкъын тириди. Аллахны 99 атын азбар айтады. Багъалы Джанибеклери, эгечлерибиз, къарнашларыбыз, киеулерибиз, келинлерибиз, туудукъла, къартла барысы да, тышындан келген къонакъла, таза джюрекден Джанибеклени тукъумну былайда джашагъан юйню аты бла, барысын да, Учкулан элни аты бла да таза джюрекден алгъышлайма. Эм къыйын кюнюгюз ма бюгюн болсун. Тукъум джыйылыугъа келип, бир-бирибизни танып, бир-бирибизни ийнакълап, къучакълап, тансыкъ алып, танышхан ол болсун къыйынлыгъыбыз, зауукълугъугъуз артыкъ болсун. Хар эртден сайын бир бек сюеди джюрегим. Сау инсаннга, джашагъан миллетни барына джангыз бирди тилегим. Шахарла, элле, бары инсанла, барына да Аллах бир тынчлыкъ къурасын джерни юсюнде. Къушча чачылмай миллет, уруш деген ачы сёзню аты айтылмай, ариу кюнлеге, ариу танглагъа уянсынла, бары да къууанып джашарча, Аллаху Тагъала ол насыпны берсин. Былайгъа келгенле, ауурсунуп келалмай къалгъанлагъа да тынчлыкъ, рахатлыкъ, ауругъанлагъа саулукъ излейме, саулагъа андан да бек саулукъ излейме. Джанибеклени джыйылыугъа бардыкъ да, андан бери хар ишибиз, хар муратыбыз толуп барад деп, къоллары бла тутарча, ол насыпны, ол игиликни Аллаху Тагъала берсин. 99 атын билиучю эдим сыйлы Аллахны. Амма айталай эсем кёрюп, саулай ёлгенлеге бир багъышлайым, барыгъыз атларын айтып ичигизден ёлгенлеригизни, амин деп туругъуз. Бу къадар миллетни бирини болмаса да, бирини къабыл болур тилеги. Бисмилляхи-рахмани-рахим. Я Аллах, 99 атынга, сыйлы ариу сыфатларынга салауат сый береме. Аллахумма салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммадин ва сахбихи ва саллим. Я Аллаху, я Аллах, я Рахману, я Аллах, я Рахиму, я Аллах, я Малик, я Аллах, я Къуддусу, я Аллах, я Саламу, я Аллах, я Муъмину, я Аллах, я Мухаймину, я Аллах, я Азизу, я Аллах, я Гъаффару, я Аллах, я Къаддаху, я Аллах, я Алию, я Аллах, я Кабиру, я Аллах, я Азиму, я Аллах, я Мукъиту, я Аллах. Бюгюнлюкде Джанибеклери тукъумну саны 3000-нге джууукъду. Ала къайсы бир ишни тутсала да, аны биширген адамладыла. Тукъум джыйылыу халкъыбызгъа аламат адет болуп джайылгъанды. Миллет бир-бирин таныйды, эркелетеди. Аллында тургъан джумушланы, борчланы юсюнден оюмланы айтадыла. Учкуланда Джанибеклери тукъумну джыйылыулары да ол затны толу бегитеди. Мен Гитче Къарачайдан келгенме, атым Джанибеков Абрекди, Хасанны джашыма. Мында заводда ишлегенме, инженер-экономист болгъанма, начальник кадров болуп ишлегенме, районда лекционный пропаганданы тамадасында болуп, лекционный пропаганданы бардыргъанма. Ишлегеним алайды. Бусагъатда пенсиягъа чыкъгъанма, пенсионерме. Ма бу тукъум джыйылыу барды деп эшитгенигизде, къууандыгъызмы? Тукъум джыйылыу боллукъ деп айтханларында, Юсуп келди юйюбюзге да, мен бек къууандым. Бек къууандым, ыразы да болдум. Амал болса келирча деп кёлюме келди, эм да келгенме. Не айтайым, бек аламат, Учкулан элим, туугъан элим. Джер айры, субай таула, Эльбрус тауубуз уллу, кючлю тауубуз Эльбрус. Субай джерлерибиз, ёзенибиз айры, кирсиз. Не айтыргъа, айтып, таурухда айтырчады джерибиз. Джанибеклени Идрис Исмайылны джашы. Шайыллы адамма, атаулум. Ну, биз чыкъгъаныбыз, къарт аталарыбыз бары да бу ёзенден, ма, Учкуландан чыкъгъанбыз. Къарт атабыз, къарт атам, ну, старшина болгъанды. Ма бу Къарачай ёзенде старшина болгъан, аты Темир. Аны джашы Ибрай, Ибрайны джашы мени атам. Но раскулачивание зат болуп, кючлю энди болгъанды хар байлыкъларыча, раскулачивание болуп, кючлю почти къалмагъан орнунда бирер сабий къалып кетгенле. Атам къазауатха финскийде башлап, отечественный, японский юч къазауатда да, 10 джыл айланып келген къазауатда. Бюгюн джашауда мен да пенсионерме, ну, кёп ишледе ишлегенме. Бюгюн кюнде тукъумубузну не къадар санын да билмейбиз. Тюз, ма бу джыйылгъан, аны ючюн джыйылабыз. Санын да билирге, къайдам, хар затыбызны да, къайдам, бирлешип, былай хар бир-бирибизни да ангылап, ну, джашау бир кесек бизни анга былай тартханды да, энди ол джумушну этмесек да болмайды. Бек къууандым. Былай хар не да аламат болуп, бир-бирибизни таныгъан да этип, кёрген да этип, былай нормально чачылгъаныбызгъа бек къууандым. Хар джыл сайын былай джыйылсакъ деп, кёлюме келип, тюбеген-тюбеген, эндиги джылда этербиз алай деп неме этгенме. Къайдам, Джанибеклери да былай иги адамлалла деп турама. Эр кишилери, не, кесигиз да эшите болурсуз, былай къайгъылы зат, къайгъылы неме, къылыкълы джашла тюлдю бизникиле. Энди къызларыбызны айтсам, эгечлерибизни юсюнден айтсакъ, аланы махтаргъа да къайыллары барды, ала махтасынла. Ну, келинлерибиз а, сёз ючюн, биз иги болсакъ, ала да иги болалла деп къууанып турама, бары бла да ойнайма, бары бла да кюлеме келинлени. Бир кюн, ий Къуран деп айтайым, махтай келдим да келинлени. Бери кёзлерин сюрте тура эди. Керти иги адамлалла. Керти. Джашла да иги, келинле да иги. Ну, эгечлеригизни махтасам, махтадыгъыз кесигизникин дерсиз. Джанибеклери кенг ариу джерде тепселе къурап, келген къонакълагъа бек джарыкъ эмда ашхы тюбедиле. Белгилисича, бюгюнлюкде Джанибеклени келечилери Къарачай-Черкесияда эмда Къабарты-Малкъарда да джашайды. Бу джыйылыугъа ала да келген эдиле. Багъалы къарындашларыбыз, эгечлерибиз, Малкъардан келгенбиз, биз сизни тансыкълап келгенбиз. Джолда кёбюрек келгенбиз, но алай болгъан джумушубуз. Алай къарап кёребиз да, ариу джерледе адамлары да ариу болургъа керекди, быллай джерде. Аны себепли энди биринчи кере келебиз да, былайда кёбюбюз. Тёгерекге къарап шагъырей болгъанбыз. Биз, Трамлары, Къабарты-Малкъарда джашайбыз. Энди мында сорабыз да, ол тукъум болмазча алай ангылашылады. Алай болса да, кёп болмасакъ да, Трам ханны атын хар замандача тазалай сакъларгъа кюрешебиз. Айтдырабыз, къайда да, къайсы миллетге къатышсакъ да, бизни хан болгъаныбызны халибизден, тургъаныбыздан да кёре болурла. Кесими махтап айтмайма, ниетибиз алайды, ичибиз алайды да, не билейим, иги зат дунияда аз болады да, анданмы болурбуз, азыракъбыз кесек. Ну, Аллах айтса, кёбейебиз. Заман эркинлик бергенди хар джумушха да, хар затха да. Бюгюн тарых башха болгъанды. Тарыхха да озалып башлагъанбыз. Эс этебиз, башхаланы да кёребиз, кесибизни да кёребиз да. Аллах онг берсин барыбызгъа да. Джашауубуз тынчлыкъгъа элтсин. Таза ниетден Аллах айырмасын. Бир-бирин тутарча, бир-бирин сюерча, ёмюрюбюз алай ётерча Аллах этсин. Джанибеклери тукъумну этимли, билимли, тири тиширыулары кёпдюле. Аланы бири Анжелика тукъум тамадагъа къарачай чепкенни тикдирип алып кийдирди. Ол зат тамаданы сыйын кёргенлерин ариу суратлайды. Джанибеклени Сосланбекни къызы Анжеликама, Тебердиден Сосланбекни, атам да, анам да ауушханла, мен Нартюклядамма. Бу джыйылыуну башлагъаныбыз, группа создавать этип, биринчи башлап, аны бла кесибизникилени табып, ма аны бла этерге кюрешдим. Этгениме къууанама айтыргъа. Къарнашларыбызны, эгечлерибизни бир-бирибиз бла танышдырдыкъ. Кёп кётюрдюле. Бизден сора да бир группа бар эди да. Барыбыз да сагъыш этдик да, бир группагъа джыйылып, алай этейик деп. Ансы бир группада 3-4 джылны салам алейкум, уа алейкум ассаламдан сора джукъ айтмай элле, неме этмей элле. Андан сора биз да сёлешип башлагъаныкъда, бир-бири бла танышдыкъ. Сёлешген да этейик, хапарларыбызны айтайыкъ, сабийлерибизни башындан да, аны бла танышып къалдыкъ барыбыз да. Бюгюн келген адамла барысы да бир-бирин да тансыкълап, билип, ким ким болгъанын ангылап, атауларын соруп, бир-бирлерине къалай джууукъ джетгенлерин билип, ма алай барысы да джууукъ, татлы танышдыла. 30 джыл мындан алгъа джыйылгъан заманларындан къалгъан лентаны да асырап туруп, бу джыйылыугъа алып келгенлери да бек сейир иш болду. Джанибеклени медицина къуллукъчулары да кёпдюле. Аланы бири сабий ортопед Хасанбий бу джыйылыугъа къууанып келгенди. Институтдан сора распределился в распоряжение Минздрава Татарстана. Анда 4 джылны ишледим. Андан сора Москвада ординатуру поступил по детской ортопедии. Аны бошагъандан сора работал при клинической базе, клинический база ЦИТО-да ишледим. Тукъумубуз джыйылыууна бек къууанып келгенме. Аллах къууандырсын муну къурагъан адамланы да, барыбызны да. Хаманда къууанчда джыйылырча Аллах Тагъала этсин. Бир-бирибизни билейик, таныйыкъ, болушайыкъ. Кёп джыл сау-эсен джашарча Аллах буюрсун. Джанибеклени тукъумну онглу, республикаларына джарагъан адамлары кёпдюле. Аллай адамларыны бириди 10 джылгъа джууукъну парламентни депутаты болуп, халкъ сюйюп, бирден чёп атып сайлагъан депутаты, кёп джылланы Уруб эмда Зеленчук районда лесхозгъа тамадалыкъ этип тургъан Джанибеклени Шагъабанны джашы Нюрчик. Бюгюн тукъум джыйылыуну магъанасы олду. Ма бюгюн кюнде джаш тёлю, джаш болгъаныбыз да, миллетибиз да, Аллах Тагъала, ма бюгюн кюнде болгъан тукъум да джыйылалла. Болгъан джыйылгъанны магъанасы олду. Иги болайыкъ, иги этейик, иги джумушла этейик, бир-бирибизни таныйыкъ, билейик деп олду да Аллах Тагъала. Ма биз къалай игилик излей эсек, Аллах ол игиликлени болгъан тукъумубузгъа да, миллетибизге да Аллах берсин. Биз тилеригибиз олду, Аллах Тагъала, ну, ма бюгюн кюнде тукъумубуз джыйылыб турады да, Аллах Тагъала, ма бу джаш тёлюге да тилеригим олду, Аллах Тагъала, бир-бирлерин таныб, бир-бирлерин излеб, бир-бирлерин танышыб, не игилик бар эсе, Аллах Тагъала, ма бир-бирлерин тутсунла, сыйласынла, Аллах Тагъала, тилин, башын унутмайын бардырырча Аллах къол насыб берсин. Аллах не игиликли, андан сора не игилик излерикбиз. Аллах тукъумунга, миллетинге излеген игиликни Аллах Тагъала, не игилик бар эсе, ма бюгюн кюнде бизни тукъумубузгъа да Аллах берсин. Мен Джанибеклени Нюрчюкню къызыма, Сторожевойчулабыз, Нартюхлери. Джыйылыуну эшитгенликде бек къууаныб, уллу магъаналы къуралгъанды, къууаныб келгенбиз. Бир-бирибизни таныргъа, Джанибеклери кёбле, алхамдулиллях, бир-бирибизни таныйыкъ, билейик деб джыйылгъанбыз. Бу къадар миллетге къараб, бир-бирибизни неме этиб, кесибизни къуру танышларыбыз къой, танышыб айланабыз. Джюрегибиз бек къууаныб, бек кётюрюлюб турады. Барыу джерледе, барыу немеледе. Бек сюебиз тукъумубузну. Аллах тукъумубузгъа да, миллетибизге да тынчлыкъ, эсенлик берсин. Къуру да къууанчлагъа джыйылыр Аллах насыб аллай берсин. Огромное спасибо, что вы приехали, посетили наше мероприятие. Сегодня у нас фамильный сбор Джанибековых. Меня зовут Людмила Сейтумаровна Джанибекова. Я приехала из Черкесска. Знаете, мы были в ожидании этого мероприятия. Дорога была очень дальняя, но здесь настолько красивая природа. И я думаю, каждый из нас, знаете, несмотря на дальность дороги, мы в восторге. Особенно вот наш легендарный Эльбрус, он нас восхитил, конечно. Мы ожидали, но так, что вот такой масштаб, вот такое мероприятие. Спасибо всем организаторам, спасибо всем, которые были причастны. Знаете, у нас есть WhatsApp группа Джанибековых. Я там буквально несколько месяцев состою в этой группе. Сегодня мимо меня проходили люди, я просто по голосу узнавала, я подходила, говорила: «Я такая-то, вы кто?» Да, естественно, сегодня очень много людей я узнала с различных населённых пунктов. Очень приятно, что нас вот так много и все открытые. Я приехал из города Черкесска, я там живу, я там родился, но своей родиной, конечно, считаем аул Учкулан, потому что дедушка и бабушка мои родом с Учкулана. Вот, конечно, когда я услышал о том, что сегодня будет наш фамильный сбор, я очень обрадовался. Приехав сюда, встретил много своих родственников, познакомился с теми, кого не знал, чему тоже очень рад. И поэтому очень приятно, такое хорошее приподнятое настроение у нас. Я от всей души хочу пожелать своему роду, своим родственникам, всем своим близким того, чтоб процветания, благополучия, мира, чтоб почаще вот так собирались, чтоб молодое подрастающее поколение знало друг друга, ценило и уважало. Это очень важно, на мой взгляд. Джанибек, Семен эмда Къоркъмаз. Юч къарнашны юсюнден белгили джазыучу Къоркъмазланы Аскер джыр джазгъанды. Джыйылгъан адамла анга сюйюп тынгыладыла. Ётгюр тёрем, ётюп талай ёмюрден, сыйлы атынг джамагъатда джашайды, стауатынг къарап бери Чегемден, тарих ызынг нарт таурухха ушайды. Дин хазнангы къоруулай эм тюзлюкню, Шам-Малкъарда къалаларынг туралла, андан бизге сендеги кишиликни, адамлыкъны тылпыулары уралла. Юч туудугъу Тырам ханнга юч къала: Къоркъмаз, Семен эмда асыл Джанибек. Кёп джашагъыз бир-биринге сакъ бола, рахатлыкъда чагъа джашнай бекден-бек. Кёп джашагъыз бир-биринге сакъ бола, рахатлыкъда чагъа джашнай. бекден бек. Хар туудугъунг эрге тутуб атынгы, бирер тюрлю джетишимге джетгенди. Джырчы Исмайыл, юлгю этиб хатынгы, Менги таугъа ёлюмсюз джыр этгенди. Аскер башы Семенланы Владимир халкъ тарихге кюн таякъча киргенди. Рахатлыкъда джашар ючюн хар юйюр, джашауун ол сыйлы ишге бергенди. Юч туудугъу Тырамханнга юч къала, Къоркъмаз Семен эмда асыл Джанибек. Кёб джашагъыз бир-биринге сакъ бола, рахатлыкъда чагъа джашнай бекден бек. Кёб джашагъыз бир-биринге сакъ бола, рахатлыкъда чагъа джашнай бекден бек. Къоркъмазланы Ачей улу Ачемез, халкъыбызны джакълай бетин, ырызын, тыйгъан эди адам тёзмез, кечилмез артыкълыкъны ол кёзюуде кир ызын. Чемертили Кёккезла ол юзюкден дин байлыкъгъа сёнмез юлюш салгъаныды. Къалай уллу аппа уа Джанибекден халкъ эсинде ёмюрлюкге къалгъаныды. Юч туудугъу Тырамханнга юч къала, Къоркъмаз Семен эмда асыл Джанибек. Кёб джашагъыз бир-биринге сакъ бола, рахатлыкъда чагъа джашнай бекден бек. Кёб джашагъыз бир-биринге сакъ бола, рахатлыкъда чагъа джашнай бекден бек. Минги тауну тюбюнде, ариу тамаша джерде, бурма чегетлени ортасында, бурун заманлада тукъумла тийре-тийре джашагъандыла Къарачайны джюреги Учкулан ёзенде. Ол заманда миллетибизни ичинде тукъумла ата джуртларына кертилей къалып, туугъан джуртларын сюйгенлерин хар къуру да кёргюзгенлей турадыла. Аны тышында уа ол заманлада бизни тукъумларыбыз, аталарыбыз, ата-бабаларыбыздан келген адетлени да унутмай, ол затха кертилей къалгъанларына, бюгюнлюкде да ариу ашхы адетлерибизни бардыргъанларына кёп затла шагъатлыкъ этедиле. Сёз ючюн, ол заманда ата-бабаларыбыз ма бу ариу ёзенде малчылыкъ, джерчилик бла кюреше, кеслерине энчи орун алып джашагъандыла. Аланы ичинде да тукъум джыйылыу къурагъан ма бу ариу ёзенде Джанибеклары. Джыйылыу кертиси бла да аламат ариу мийик дараджада ётдю. Аны ол мийикликге чыгъаргъан, бу джыйылыуну этерге болушхан джашланы да, къызланы да атларын айтыргъа тыйыншлыды. Аубекирни джашы Юсуф, Шагъабанны джашы Билал, Халитни джашы Альберт, Халитни джашы Солтан, Солтан Хамитни джашы Ханапий, Сосланбекни къызы Анжелика, Азретни къызы Аминат. Ма бу адамланы бирери-бирер джерде ишлерин бет джарыкълы бардыргъанларыча, тукъумну джумушун да артха турмай, бет джарыкълы тындырадыла. Мен Джанибекледе ёсгенме. Мен кесим Хубийладан болгъанлыкъгъа, энди адам тукъумун сюймеген болмайды. Алай а, сёлешгеним да, джюрюгеним да Джанибекле болгъанды да, кесими тап Джанибеклагъа санап да къояма. Джанибекле да, къалай айтайым, иги адамладыла. Не сагъыш этеме да, ма анам, къарнашны арбазында ёсгенме да. Не сагъыш этеме, меннге да 50 джыл да болду. Бир хыны сёзчюгюн эсимде къалмагъанды. Бир кере былай, муну неге айтды деген да болмагъанды. Тукъумун сюйген, ишин сюйген аллай адам эди. Сосланбек Джанибеков, анамы къарнашыды. Ма бу школда 50 джылны директор болуп ишлегенди, 20 джылны музейни тамадасы болуп ишлегенди. Ол себепден Джанибекле бла мени джашауум байланыпды. Аласыз болалмайма, ала бла не хапарым да. Бу таурухлу джерде хауа кирсиз, табигъат да ариу, сыйлы къартла да иги алгъышла айта, джыйылыу ариу халда ётдю. Тукъумун сюймеген, аны бла ёхтемленмеген адам болмаз. Ма бу джыйылыуда гитче сабийчикден башлап, 90 джыл болгъан къартха дери кёрюрге боллукъ эди. Ол зат а адамла бу ишни терен магъанасы болгъанын ангылагъанларын кёргюзеди. Къарачайны терегини бир деменгили бутагъыды Джанибек. Ма бюгюн Джанибеклары джыйылып, бизни да чакъырып, биз да джыйылсакъ, быланы чакъырабыз. Къарачай миллетибиз бириксе, саны кёп болса, керексиз адетлени башха миллетледен алмайын, кесибизни къарачай миллет болмаса, адети 90-дан артыкъ диннге къаршчы бармагъан аллай бир ариу адетлерибиз бар, сейир адетлерибиз бар. Сора ма бу джыйылыуланы магъаналары, уллу заты, уллу шарты ол затны сакълап, кесибизден гитчелеге берсек деп, муратыбыз алайды, Аллах болушсун барыбызгъа да. Алгъаракъда Учкекенде орналгъан медреседе бютеу Къарачайны тукъум тамадалары джыйылып, резолюция чыгъаргъан эдиле. Биринчиси динибизни сакълау, экинчиси тилибизни сакъларгъа, ючюнчюсю джаш тёлюню аман ишледен тыяргъа, мадар излерге, къууанчланы бурун ата-бабаларыбыздан келген адетдеча бардырыргъа, тазалыкъны тутаргъа, табигъатны сакъларгъа. Ма ол бегимге кёре тукъумну адамлары атласала, намысны да тутсала, ма олду тукъум джыйылыуунда бу ишни да уллу магъанасы. Бюгюн, Аллах айтса, ол резолюцияны биз бусагъатха дери да ол резолюцияны окъугъан да этип, миллет бла обсуждать этип, сюзюп кюрешгенбиз. Бюгюн да биринчи аны этип башларыкъбыз. Окъуп, сюзюп, хар пунктун ангылагъан, ангыламагъанны соруп, былай артдан тамбласында неге этдинг былай деп соргъан сагъатда билмейме деп айтмазса киши. Ма алай этерге деп турабыз бюгюн. Аны магъанасы уллуду, аны бла терен кюреширикбиз, Аллах айтса. Болушмакълыгъы бек кёп адамдан бюсюреу излейбиз. Бек кёп адам тюз этдигиз дейди. Не ючюн? Къралны закону да, керексиз адетле да джарлыны джарсытады. А бизни джыйылыуубуз джарлыны джакъларгъа, бернени аз этерге, ёлюмде джоюуну аз этерге деп, сора кёп адамгъа ол джарсыуларын, ма миллет джыйылгъан тукъум тамада, ала айтханны этейик деселе, джюреклерине да асыу болад, этгенлери да тынчлы болуп, ол керексиз эришиуню, аман адетлеге эришиуню тюз эришиуге айландырайыкъ деп, аны бла дыгалас этип кюрешебиз, тохтап къалмагъанбыз. Бир джылны адам терсине кетсе, 10 джыл керекди аны тюзетирге. Иш бара турады, хаман джыйылып айтып, джыйылып айтып, ма бюгюн Джанибеклары да биринчи джыйылгъанлары бла, биринчи аны окъурукъла. Ол тукъум тамадаланы миллетге тилек салгъанлары. Джыйылыуда бир-бирин ангылап, бир-бирине тынгылап, бир оноугъа келип, тыйыншлы бегим алгъан, салыннган борчланы бириди. Бу джыйылыуну бери келгенлени да кёп заманнга эсде къаллыкъды. Чууакъ кёк, миллет хантла, эт къазанла, той-оюн, бары да бир-бирине къошулуп, байрам мийик дараджада ариу ётдю. Джанибек тукъум кёпден кёп болсун, аны адамлары насыплы болсун, къууанч тукъумдан кетмесин, къыйынлыкъ миллетиме джетмесин. Къарачай миллет джашнасын, хар тукъум да мамырлыкъда джашасын. Тири къолда къошунла болгъандыла къаяла, тёгедиле нюр ала, къала дунияла. Дин атала, атала, сизден келип къонабыз, джашнагъанча гюл тала, барды ангыбыз. Джашнагъанча гюл тала, барды ангыбыз. Къарча Науруз, Адурхай, Трамбудияне Боташ, сизден келип